truvà da risponda, eh? Allora, cumu si chjama sta petra chì facia parte di u mulinu? In francese si chjama la meule, in corsu cumu si dice? Ah? Ma? Allez, allez! A maghja, bravu! Dopu, un'intrata cusì di u focu, cumu si chjama? Si chjama? A bocca, bravi! Quì emu dettu chì era un pocu un micro-onde, in francese, di u focu, eh? Pà tene un piattu caldu, si mittia quì. Cumu si chjama? L'emu dettu avà, avà. Vai, dilla. Credenza, bravu. Dilla torna. Credenza, bravu. Allora, maghja, bocca, credenza, femu u giru, pà accende u focu. Avemu bisognu d'aria è... È venite, o zitelli. Lilù, ma cumu veni? Senza aria, focu ùn ci n'hè. A sapete bè chì u focu hà bisognu d'aria, eh? Quì ci sò sti dui tavoni. Cumu si chjamanu sti dui tavoni? I fumaghjoli. Voilà, i fumaghjoli. Pà fà rispirà u focu. Avete capitu? Allez, dimmi inseme. Tutti inseme. I fumaghjoli. L'apertura di u focu. A bocca. A petra. A maghja. Maghja. È dopu i dui tavoni, induve si mittia i piatti pà teneli caldi. A A credenza. Bravi, ditila. A credenza. Bravi, allez.